Ayeye Malawi, ayeye. Panzi xenophobia, panzi. Pambili Malawi, pambili. Vuga Malawi, vuga. Ayeye Malawi, ayeye. Ndabweraso ine. Kantala wali basi. Ena mwone kantala kandevu za golide. Ena kantala kandevu za mwayo ndo zigwatu. Ena mwone kantala father of the nation, king of the nation. Tia nao ni maina wazibwera. Awala kuti sakesane ntawi. Flag ni meri kumbuyo. Ndi ni maputeta ngapo. Amina achitika Cape Town, Joburg and Durban. Tiyambe ndi Cape Town. Dzulo Cape Town kuno kwagwidwa Malawi 27. Amalawi amenewa amagwira ntchito pa construction ina yake mu Bree Street. Nde anabwera ndi aleba. Amene wawa alebawa amakonda kuyendera ma construction sites ambiri nthawi zambiri. Also ma shop, ma restaurants. Anthu amene amakhala kuyendera kuti aone kuti anu ake malo kandi shop kandi construction akusatira di malamulo enieni. Ndechi building chimene chomangidwa mu bridge ndi chachikulu kwambiri chachitali. Ndi anabwera kuti azaone kuti are they following the safety rules. Chifukwa construction area yonse ku South Africa kuno atamakhala ndi safety boots, safety helmets, plus uniform and my reflectors. Kuti muzitha kuonana pasachitike ngozi zina zake. Komanso safety tools. Nde kamvetsedwe kathu nkafukufuku amene akutipeza zikuoneka ngati zinthu ziwina wake wakayinyotola ku Home Affairs. Pali mikangano ina imene tikuimva nchibisika pakati pa anu ake a construction makampani. Ndi kampani ina popsa mtima yakanyerera anthu aja kuti ena aja savute. Pamama makano rapa ene pajapa pamapezeka chani pali ma illegal workers amaiko siyana alibe mapepala. Khanga limozi wa masabu contractor ndi amene watani wakanyotola move yonsechi. Nde inabwera pene paja ya dzulo yagwira Malawi, not a Malawi koma anthu amene analibe mapepala okwanira 27 dzulo limenelo. Lero anabweraso koma anapitanso pa construction company ina pa building ina imene kumangidwa Lower Long Street pafupi ndi pa SARS. Pero agwirapo anthu 80. Pana anthu ambiri ogwira ntchito. Ndana agawanikana anthu aja koma zapezeka kuti anu ake a whole construction akuti 3-star construction imene ili ngati leading constructor ili bwinobwino koma ma subcontractors amangotola anthu m'misewu ngati aja amangotenga anthu marobots. Ayi nini mata painting tiye kuno, ayi nini mata chakuti ine builder tiye kuno. Ndi anthu amene aja apezeka kuti ndi ma subcontractor tija apezeka kuti ndi anthu ambiri undocumented okwana 80. Ndi anthu aja atengedwa. Adzulo aja they will appear on court tomorrow. Alerowa sizoti apangapite ku court koma lero agwirako atengako anthu 80. Dzulo anatenga 27 which is close to 107 in 2 days. Amene agwira town ya Cape Town. Komano sinkhani je timamva kuti ayi akugwira samagwira wina aliyense. Aleba wanangopita zimezi nda immigration blah blah this and that. Ya Cape Town tatseka. Tipiteni Joburg. Ku Joburg dzulo agwira anthu pa taxi rank butchery imene mu Joburg. Koma kumene kuja agwirako anthu 7 basi. Opanda so mapepala plus ma managers awiri. Kani ya Joburg imeneyo. Durban kunali mavuto. Dzulo lero. Ku Durban nde kuli mavuto ambiri. Ku Durban 2 days ago anthu agona pa police station. Anthu ajachokera madera osiyana. Ena ajamugwira ntchito zawo zabwinobwino. Ena ajani mafamili awo. Koma atawa kumadera kumene amakhala chifukwa chomaopsezedwa pafupi
zimayi wina akuti kumene akukhalako anthu amachita akumakhoma ujeni maposta omanena kuti pa 30 June muzipita. Ena amabwera kumagogoda kuti munyamuka liti, tikufuna ife tizalowe mnyumbamo, kuti munyamuka liti, ife ntchito yanu ija tikuifuna. Muonati anthu akuno zimene ayamba. Nde anthu ajiza kuwapasa mantha chifukwa akumankhula mawu okuti mukafika pa 30 June muli konkuno, don't blame us. Nde munthu ngati akuwuzani choncho, what does it mean? Kuti mukafika pa 30 June musanachoke, don't blame us. So zoti akupangani china chake kapena china chake chiopsa chichitika. Ndi anthu poopa, anthu aja ndi ambiri angopita ku polisi. Ndi apolisi akuwathamangitsa anthu aja akukana kuti sitingabwerere umene tikukhalako. Pulasinso anthu aja zokota chokako ndi akatilandira bwanji tikandidwa ndi mipeni. Ndiye mutipatse malo a safe. Nde kuli mpungwepungwe ku Durban kuti pakana kunali apolisi kuomba malaba bullets kuwathamangitsa anthu ajena avulazidwa azimayi, ana kuthidwa kumathiratiye gaspali ana, which is mabungwe ambiri alowerera. Oti leroli kunapita bungwe ili timati come on ndangoliwala kwa bungwe limene limathandiza kwambiri linaliso mpaka na linafika ku Iraq, linapita ku even ku Iran, limathandiza kwakhala kuli chipwirikiti, limakapereka zakudya koma bungwe la Chisilamu ndangoliwala zina lake. Kathokoza anthu amene kwambiri apita kumene kuja ku Durban kumene kuli tosiyana obwera. Amalawi iso alipo, anthu akukongo aku Zimbabwe apita kukagera zakudya ndi zofunda ku Durban. Chipwirikiti choyamba, chipwirikiti ndi china chimene chachilika ku Durban, a law enforcement ndi immigration atseka ma shop 4 anthu obwera ndikumangaso anthu 5 ku akuti dera la Mbonzwentini. I don't know ngati ndikupanga pronounce bwino. So zoti Durban panopa ili pena pali ponse, because ikuoneka ngati boma they're doing something other hand, komanso awa matoitoyi onso akupanga zawo. Ifa matoitoyi lero anapita ku Pine Town. Pine Town iko ndiko kwachitika chipwirikiti, alanda madrag okha popanda polisi. Apita Pine Town iko nkunena kuti tikudziwa building ichi muli anthu amagwisa madrag. Building ichi ndalandadi zima capsules amati MDI, zima capsules zimene zozo zingati madrag anthu amamwa, ndalanda mandrax. Ndeno chimene chimachitikanso zopoyira akwera maflati akunyamula zima chumbo za madrag zija ndikumaponya panja, ndezi makangombwezekanso panja paja. Anthuso atoitoyi wena nga madrag kale nkumatulaso makanganirana. Zosera malini ndikagulitsa ndalama zingati akwamba sokanganirana. Ndena atenga dzina zo atenga akazisiwa polisi koma dzina zatengedwa ndi anthu mgulu momwe athawa nadzonso. Nde kunali anthu kudumpha kuchoka mumaflati zosakhala bwino ku Durban umeneko. Nde chipani cha MK chimene chicha ku Durban konko cha Jacob Zuma chanena kuti chikufuna chikapange table bill ku parliament kuti maspaza shop onse mdziko lino asakhaleso m'manja mwa foreigner, azipereka kwa enu ake ifa zikubwesa mpungwepungwe. Komanso omwe a MK yo akuti iwo akazalowa mboma kande chakachitika azapanga zoti anthu obwera azilandira mapepala bwinobwino. Zimezi zosamveka zosakhulupirika chifukwa cha anthu andale. Komano akuluakulu ku Durban zinthu zikuoneka ngati it's coming critical, it's coming serious. Cape Town kunonso zimene zizi zamba pang'ono komabe at least. Joburg ndi imene yoyo ndi mwachikali imene imapangira sizachilendo Joburg yoyayi. Komano madera enawa it's coming like extra. Mwaona? Nde pali chipwirikiti kwambiri chimene chikuchitika mdziko lino. Koma chachikulu akuluakulu tiye zingosamala tikamayenda tiziyang'ana patali, tiziuza naso mmene zikukhalira kuti aliyense akhale safe. Sitikukana kumayenda kwathu ambiri mumankhula mwamtudzu mukakamira dziko la inu ake. No, situkakamira. Koma if you are somewhere where you can feed your stomach, where you can pay school fees, where you can pay rent and help abale, sukukakamira pene popo yayi. Koma kupezapo chithandizo, kupezapo chipulumutso. Chimodzimodzi ku Malawi kuli ma Burundi mmawu zoti azipita amakana kupita ifa zoti ku Malawi akupezako mpumulo. Suti ndi anthu opusa yayi. Ndi anthu amene akukakamira kuno suti ndi anthu opusa kapena kuti ndi anthu olephera yayi.
Those are very brave people. If you leave dziko la kwanu kupita dziko la kwina ndikoma akapanga survive osaphwekesa yayi. So tame muli ku Malawi ndikudererani koma tisamafunirani zoyipa kapena umakondwera kuti wina azona zoyipa. Umene ndimanena ni moyo woyipa kwambiri. Ni moyo osatana. Za uchisiru, za usatana zimenezo. Si zinthu zabwino yayi. Osamafunirana zoyipa, tenzifunirana zinthu zabwino. Tisakutaise nthawi, ayeye Malawi ayeye, phambiri Malawi phambiri, phansi xenophobia, phansi. Zomwe kwambiri mukhale ndi usiku wopambana. Ine kandidala woti basi. Ayeye Malawi ayeye.